No hay pa man puede implementar en buenamente con el nuevo lang yaman amend fare matrix del mga tricycle o el Ordenanza 416, tiene también ahora propuesto para man amend otra vez con el ordenanza. Este día ya conducí el Comité del Tricycle del Consejo Local con el acá segundo public hearing acerca el mencionado propuesto. Presente durante el public hearing ambos el mga organisasyon del mga chofer de tricycle y el riding public, mga oficiales del Tricycle Adjudication Board o TAB, del LTO, Policía Local y el mga konsehales. Base na Ordinanza 416 o el fare matrix del mga tricycle ay paga 20 peso flat down rate el dos pasahero y aumento 5 pesos si sobra na dos el pasahero. Cada siguiente kilómetro tiene que hay aumenta 5 peso pago el mga pasahero y para de todo pasahero ya el 5 peso. Pero tiene otro propuesto el diferentes organización del mga tricycle. Según con Hermogenes Awid, presidente del Rueda, un poco lugi sila con el fare matrix ahora, por eso quiere sila subi con este un poco. For the first kilometer, 10-10 sila, so 20. And additional, another kilometer, 10 peso ya lang. No, di la do siya. Pero según también na law del riding public, implementa anay una con el Ordenanza 416, donde estipulado el nuevo fare matrix antes de hacer también nuevo fare matrix. Según con John Baraka, representante del riding public durante el public hearing, necesita implementa anay con el Ordenanza 416, a ver para saber si ventaja o desventaja ba este ambos con el mga chofer de tricycle y mga pasahero. For now, ara implementaan na kita, no? Kay according gani na Ordinance 185 ese tiene ala provision taabla kay after 2 years upon implementation debe review ya el council y ese mga operators y drivers y el diaton publiko si ano pa ba appropriate pa ba ese fare matrix ara, no? So in the meantime, ara ko si taabla implement anay kita. El Consel Vincent Paul Elago el kanya pidi para conducir con el public hearing por causa kay ta continua ocurrir el mga problema donde envuelto el mga chofer de tricycle. Kita sabi tu el tricycle, law del tricycle, tiene sila reklamo sobre con el fare matrix, kita habla sila hindi daw bueno para kanila. El passenger side tamen, tiene tamen di ila own version de ese, que tapensa tamen sila para na bien de todo de mga pasahero. So what we actually did is to call on everybody, tricycles and passengers alike, to voice out kosagat sila tasinti sobre con el fare matrix pati el overcharging. Si por qué tiene overcharging. Según con Elago, un poco caro ya el cosa tapi di fare matrix el grupo di Awid. Por eso necesita según sila estudia con este en buenamente. Tiene kita cosa tapidi también na debe considerar el consejo. Antes no hay tanto traffic. Ahora más ya el traffic. Although el precio de gasolina más barato antes contra ahora cuando haces el fare matrix, but the thing is we also have to consider el cost of traffic. Sabi to el time tan waste allí. También el aquel si anda tu derecho na pueblo, hindi tu pwede sige kung nakal distansya, kaya distansya talya, pero tiene mga kamino, hindi man ta pwede entra el mga tricycle. So in short, longer than what taabla el kilometro. So we have to consider these things and we will have to amend para pwede tayo kita dali, abla kita fair. Fair gayot le, hindi lang asin FARE, sino debe el fair, FAIR, fair matrix para de todo. Yadali el chairman del tricycle na Konseho Lokal Noning Biel con el ambos grupo para sumete di ila mga position paper acerca con este asunto na marzo 29 este año. Y discuti también durante el public hearing el mga asunto de overcharging, mga arrogante chofer y otro pa mga asunto envuelto en la operación de tricycle y mga chofer. Y hace claro si Noel Noche, district officer del LTO na ciudad, puera con el overcharging, violación también si no quiere lleva el un chofer con el pasajero por causa lang kay no hay sila man entendía na pasaje o si bien lejos el destinación del pasajero o si bien traffic y otro pa mga razón. Esperanza también incluye na propuesto para amenda con el ordinanza el posibilidad para manda instala na tricycle el se llama odometer que puede man record con el distancia y acorre el tricycle, a ver para más pronto puede saber si cuánto debe pagar el pasajero con el chofer. Ta sugiere también el concejal Charlie Mariano para conducir el TAB regularmente un seminar con el mga chofer de tricycle donde ay educa kanila sobre el ordenanza del tricycle a ver para sale según informao el mga chofer. Importante según este por causa kay cuantos del mga chofer el no sabe si cosa el estipulao na ordinanza. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.